tong lamsogo haino hayan channel o good morning tau baji tongo 11টা ওকে তেফনা কোট খুয়া কো আং কেসাংমান বাগৈ উফ দিল্লি একদম পুরা ব্যাকগ্রাউন্ড তাকফুনি খনা খনা সেলে সুকা আং তাবুনো তুই রং নারক পাयो ই ko hinke jeng ayanggo ani no okologo kaisa thapa khulka hingang tinang no phunugane amo hangrai puru thapa kotalo awan khaina hinai aneke thapa khuli tongo hingang nong no phunugano ama tabo obano repai tongo yang ikobo tabuk obobo halpeng nawi paikha hinke tabuk hano kina kina ro theui hinke abono repa sinaita hinke yang tuike tin dai hinke rok nungoi man khanan thapa kutal yang tabuk nogo tabuk tiarok ngui bazar thangana bazar thangpuru bazar phai nogoi malen do hinki ang reading paika tabuk thangsinai bazaro ang mom bai chung tinjana ngai thanai tini hinki kesangmani kochi kanai manasio sakhe kesang hatini tamsanai pias itu norom-norom hah? pias itu tambah lagi sini nih gari dia ya nih Ma, ani siapa? Oh ini kali pias tinta. Tabuk no bazar ni phai payo nek lengkha yang go borong masa khachik phai dong nai doi ko. Oma. Phegir padu. Me bro thang besar ko shi phai kya. Yang tabuk mui songrana nrong no phunukano ang tindi bro tamui maisa tak baji tongo 3টা baji tongo jangke 3:30 baji tongo jangke tini bazar phai male kha tamni male baibo tongo logi hati ngui duijona no ek logi jeng hati rongoi phaika jangke tindi bro tamui song rong no songui chawi phunukano ke video no nai tongdi pai thakso tu Tony tamu khasa no ba ai pedua tamu a oh kunungnya
Tinindi boro songnai dauk to 4টা baje thangka inke onek mai khuika pork tei potato yango moso piyaj roshan yango ang jaike naka hinge ta boro mosla rok riwi ready khai waisen songma kisa funugui waisen chapro funuk sina hinge norok nai tongni video no choyasa khaiui dauk baji tongo 4:43 hinge onek mai khuika diporni maisa jaga onek mai khuika ang tabuk maisa grana moirok songoi tukha tabuk maisawui naigana tini horo tam khaijakno kinorok no belai ke hambai video no nai tongmani bagui kinorok bai malainai next video inke tini bagui amsuk no thank you bye bye.